Tutan hi nu le pa, u le nau, nan rak ṭung hmun cio maw? Tuizan hi remcan lonak ruangah Chin Net thuthang ka run ti suak thei lo i, hitihin hmel langin ka theih cincin thuthang run lo hlawmnak ka nei ke. I tuisun ih netabik thuthang kan theihmi pawl cu kan Chin ram ah thuthang hmun hnih lai ah theih ding a um. Cun tufang Myanmar ram sung do awknak ih a rapthlak bikmi le Myanmar ralkap ih an rinsan zetmi Natzikan ralkap ralrelnak hmunpi Makui ramṭhen sung ih ummi khami tla kha tuisun lamah AA in an la thei ti tla khan thuhla a um ih, cu pawl tla kha ka theih ban cincin ka run lo hlawm ding a si. I a hmaisa ahcun Myanmar ram pumhuap dinhmun in kan zoh ke. Myanmar ram cu tui dinhmun ah buainak in ram sung a khat rero ko. Asinain a tlangpi thu in ram hrin miphun pawl umnak ah hin ral a buai deuh hrih. Tui Kawl miphun pawl umnak ngaingai Mandalay, Rangoon, tivek pi, tivek maw? An hmunpi ti pawl ah cu ral buainak cu zianghman a um lo ih, an dai hrih lo lawlaw kha si. NUG lam khal in an hmunpi cu dai ngaingai an ngam lo maw, an siang lo maw cu thei hlah ti khan a si. Kan dothlengnak hi ram hrin miphun hriamkai pawl hmunram lawngah hitihin an cangvai rero cu si bik. Cule tui Myanmar ram sung ralbuainak ah tufang a natsat biknak hmun, Makui ramṭhen Natzikan ralkap ralrelnak hmunpi, van ralkap Air Defense Force hmunpi kha maw? Khami kha AA pawl cun nasa zetin an do rero ih, mizan kan thuthang, a tuizing kan thuthang maw si aw, khami ah tla khan kan rak ti suah zo kha. Cumi ah Natzikan ralrelnak hmunpi kiltu fighter camp an ti ih, an sentry kilnak an post camp pi bik khami kha AA pawl in an laksak thei zo ruangah ih, Kawl ralkap pawl kha an camp an hmunpi suahsan in an tlan rero zo ti kha si. Cule Bamaw khuapi lak do awknak khal hi a nasa zet ih, Myanmar ram dothlengnak ah an thisen a dai thlang maw si ti ding khawp in thawmvang a reh reprep lai ah Kachin ramkulh le Rakhine ramkulh ah cun nasa zetin ralbuainak a suak rero lai. Cuvek thotho in TNLA hmunram pawl khalah Kawl ralkap in vanzam in bom an thlak rero, hmunram an nor rero cu si. Hi dinhmun hin si, himi ah MNDAA pawl hmunram hi cu zianghman tutiang ah cun thuhla a um hrih lo. MNDAA pawl hi cu Kawl ralkap thawn rualremnak tuah zo an si. Rakhine ramkulh khalah tufang hi ralbuainak nasa tuk a suak rero lai fang a si ih, Ceuhphiu khuapi lak do awknak a suak rero lai. Kachin ramkulh a tlun lam ihsin kan zoh hmaisa ke. Kachin ramkulh hi Bamaw khuapi lak do awknak kha a si top mei ih, himi Bamaw khuapi lak do awknak hi tir lai ah khan ti August thla cem, September thla thawk hrawng ah khan Kawl ralkap cun lawng tam zet thawn ralkap mipum thazaang 1000 hrawng si an hun kuat ih an nor tikah Bamaw khuapi sung an hung thleng thluh thei ih, kha cun hmunram tam nawn an hun la, an la zut zo cih. A hleice in airport tla kha hmun ṭhenkhat an la thei. Khati khan Kawl ralkap kut ah a thleng sal ding tiin dothlengnak tuahtu pawl tla ziangmawzat an riah a sia. Khati caan an hman lai ah KIA pawl thazaang thar an hun la sal ih an hun nor sal ciamco tikah tu hi Bamaw khuapi cu KIA in hmunram tam sawn an control hrih lai thotho. Tuizing thuthang khalah khan netabik kan theihmi ah Bamaw khuapi sung ih Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak hmun ruk rori AA pawl in an la bet thei ti kha si. Tuizan himi video ka record hlan te ah tla khan ka vun bih duak ih khati khan thawmvang a um ko. Ralthuam hriamhrei ziangmawzat khal an laksakmi a tam ti si. Cule Rakhine ramkulh hi Sittwe, Sittwe ka ti, Ceuhphiu khuapi lak do awknak hi an fehpi rero lai. Cuvek thotho in Makui ramṭhen ih Natzikan ralrelnak hmunpi hi a hminthang tuk ih Myanmar ram sung Myanmar ralkap an ṭanhmun khuarnak ah a hminthang lam a si ve. Hihi tlang par rori um a si tikah lak a harsa tuk an ti. Tir lai ah khan Myanmar ram buai thu zingzoitu ṭhenkhat cun hi Natzikan ralrelnak hmunpi hi cu AA in an laksak thei deuh ngai pei maw ti tiangin rinhlelhnak hman an rak nei si. Cutluk ih an kempi cang mak tarai khi si ih cutawk hmun ah vanzam ṭumnak hial a um si, helicopter pawl khal maw? Cumi kha si, drone in duh tawk sniper in khatawk in tlang par ihsin an vun kil ṭhepṭhep tikah a hung kai hmaisa sa cu an rak kap that hnguat hngo rero men, cutluk ih ṭanhmun ṭha a si. Asinain AA pawl cun an heng rero ih an heng rei dan hi tuisun ni tiang an la thei deuh hrih lo. Tu tiangah khan cun tuisun ah khan an la ti khan thuhla um ih ti, an kempi kha an la zo ti khan um ih, asinain thuthang ṭhenkhat tete lawngah khan an tarlangmi si, media pi cang deuh pawl le AA lam ihsi cun thuhla theih a si hrih lo ih, cumi ah an kakin ci an ti ih, ralkhamnak an hmunpi bik fighter camp an timi cu an la fel zo, khami cu official si zo maw? Khami an kempi bik an hloh kha cun direct in zianghman dipdaltu um nawn loin Natzikan ralrennak hmunpi a tlang hrampi, a tlangpi rori kha AA pawl olsam tein hung thleng cih mei ding kha an si ko. Cuti vek kha si tikah a hmunpi um ih tlang pawng ih ummi Kawl ralkap pawl kha an ralthuam hriamhreipi cang deuhdeuh pawl tla tlan suahpi in an tlan nasa ti kha si. Tuisim zawngah khan an la zo ti ih tarlangtu media tla an um ih, cun do awknak pi cang zet a suak rero lai ti tarlangtu tla an um. Cumi ah Ayeyarwady Times khan khami fighter camp pi cang an lak thluh hnu khan Natzikan a hmunpi ih ralkap ummi pawl kha an tlan thluh ih, an ralthuam hriamhrei pawl tla an keng ih an tlan thluh. AA in thaitip mei ah tuizan lo le thaizing ah cu pumhlum in an la thluh thei ko ding ti khan an tarlang ih, cule Free Mandalay Press khal khan cuti vek phun deuh in a ngan ih, cun media ṭhenkhat khal in Natzikan ralrennak hmunpi AA pawl in an la zo a si tiah uar deuh le phei ngantu tla cun an tarlang a si. Khai dinhmun khan si tikah AA pawl hin caan rei zet an rak domi Natzikan ralrennak hmunpi an lak thei hi cun, kha cun an thawpi ziangmawzat cu an suah hlun hlo thei ding. A san cu Makui ramṭhen ihsin a ra lut thei dingmi hmuahhmuah kha an thianfai thluh thei dingah a cang. Natzikan ralrennak hmunpi an thianfai thluh thei hi cun Makui ramṭhen ihsin Rakhine ram sungih a lut dingmi pawl hmuahhmuah kha an rak kham thei ding. Cun Ayeyarwady ramṭhen ihsin a ra lut dingmi ralkap pawl khal kha an rak kham thei zo. Ayeyarwady ramṭhen thawn an ramri tluan ih Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak pawl an thianfai thluh zo. Cuvek thotho in Paku ramṭhen ihsin a ra lut dingmi ralkap hmunpi pawl kha an thianfai thluh zo thotho a si. Tui Paku ramṭhen ihsin ra lut dingmi ralkap hmunpi khami an thianfai ṭum tla kha ralkap tam zet an thi, ralthuam hriamhrei an laksak tam zia tla kha ti, khati khan a si. Hiti vekin AA pawl cun an ramri, tu AA hi Rakhine hi an ram kau ciamco cu a si lo nain a tung zawng in a um tikah ramri an nei tam. Bangladesh an ramri, India an ramri, Chin ram in ramri, cun Makui ramṭhen an ramri, Baku ramṭhen an ramri, Ayeyarwady ramṭhen an ramri tikah ramri hmun ruk rori ramri an nei tinak a si cu. Khami si tikah khai an ramri tluan ih Kawl ralkap camp hmuahhmuah kha cu an laksak thluh zo. Tuah Bangladesh thawn an ramri khal Kawl ralkap camp an thianfai thluh zo, anmah an control thluh. Chin ram thawn an ramri tluan khal an control thluh. Cun Makui ramṭhen thawn an ramri tu khang Natzikan ralrennak hmunpi an lak cun an hun control thluh thlang ding kha si mei. Cuvek thotho in Pagu ramṭhen ihsin a ra lut dingmi pawl khal an control thluh. Ayeyarwady ramṭhen ihsin ra lut dingmi pawl khal an control thluh thlang. Khami si tikah tampi an thazaang a cak sinsin ding ih ralkap pawl kha thazaang an rak kuat thei nawn lo ding. Khai dinhmun kha si tikah Rakhine AA hi an thazaang a cak ih tu hnakin an cak sinsin men thei ti kha ruah ding tampi a umnak a si. Cumi ah thu pakhat te theihkauhnak ah, theihkauhnak khalah a si ih a taktak khal a simi ka run lo sim ding ih tuah hi Pagu ramṭhen ah AA pawl in ral an do maw kha tu Natzikan camp tla an la zik thlang, an la thluh deuh thaw thlang ti kha si. Cuvek thotho in Pagu ramṭhen ah tla ral an do. Pagu ramṭhen sung rori an lut ih ralkap hmunpi ṭanhmun khuarnak hmunpi pawl an laksak. Ayeyarwady ramṭhen sung khalah cu thotho an va lut ih ralkap hmunpipi pawl an va do ih an va laksak. Khua tiang mang in an laksak a si. Cuti vek thotho in Chin ramkulh khalah an ra lut ih ral an ra do a si. Asinain Chin ramkulh Paletwa cu anmah rak um cilhmi tuihlan ah Paletwa ah um theinak kan Chinmi sungin AA pawl um theinak rak siansaktu an um ruangah AA pawl ṭanhmun khuar in an ra um ih cutiin Kawl ralkap kut sung ihsin an laksakmi si. Himi hi kan Chin mipi in kan theih fiang a ṭha ka ti. AA pawl in Hiti vekin Chin ram sung ih ral an ra do ruangah Chin ram ra lak thluh an tum a si lo. Chin ram pakhat hnu pakhat an ram ih canter ih ra lak an tummi a si lo. Cucu ziangtin so kan sim thei, kan sim ngam ti si le zoh uh. Makui ramṭhen ih Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak pawl an la. Asinain AA in kan ram an ti dah lo ding, an ti fawn lo. Cuvek thotho in Ayeyarwady ramṭhen sung khalah AA pawl in Kawl ralkap kem ziangmawzat an lak, khua an lakmi khal a um. Asinain ukawknak an fehpi lo, kan ram a si ti khal in an claim lo. Cuvek thotho in Bago ramṭhen sung khalah ralrennak hmunpi tum zetzet an laksakmi a um ko. Anmah in an control ko, a kem sungte, asinain a hmunram zawng in kan ram a si, Rakhine ram a si tiin an claim lo lawlaw. A ziangtik hmanah an claim dah fawn lo ding. Asile Chin ram khal cuvek ho kho si. Chin ram ih ral do in ra bawm ruangah tu thuṭhimnak ah Paletwa khi cu kan Chin hriamkai zohman in an telpi lo ih an la cu si top mai ih khami an lak hnuhnu kha cu an la va si aw sehla himi parah ziangtiin hmailam caan ah a ra um vivo ding timi cu thukhat sehla an lakmi a si ruang kha cu an lakmi a si. Cumi lo ih tui Matupi khuapi lak do awknak an ra bawm, Mindat khuapi lak do awknak an ra bawm timi vek hi maw? Mindat khuapi an lak ruangah AA in a control ding, Chin ram in ra long ding tinak a si lo. Matupi khuapi do awknak an ra bawm ruangah, Matupi khuapi an lak ruangah AA in Matupi khuapi hi Rakhine ramkulh ah in ra long tum, an ra can tum tinak a si lo. Tuah Arakan Army in constitution tla an ngan thluh zo, cumi ah Paletwa cu an telh ko an ram ah, a san cu tuisim zo vekin Paletwa thu hi cu a thuanthu a dang tuk. Cumi kha si, himi cu an lakmi a si, an ret tikah thuanthu dangin kan fehpi a ṭul. Paletwa in ra long, kan Chin ram in ra long tiin lak a theih. Cucu thil a tak ih cangmi khal cu a si ko nain, cu hnak ih thuk sawn thu a um a si. Cumi kha ziang ruangah ha AA pawl Paletwa ih um theinak zo in ha a rak sen, zawi thu in ha an ra um timi sawn kha, khami kha thu dang a si. Cun ka focus duhmi bik cu Matupi peng le Mindat peng ral do in ra bawm ruangah Matupi peng le Mindat peng thlanglam Laitlang in ra la tum, in ra long tum, Rakhine ram ah an can tum a si hrimhrim lo. AA pawl Chin ram sungah ral an ra do ih Chin ram in ra long tum ti vek ih online ih fund hawl le khavek ih mipi brainwash pawl kha an tuphan lawnglawng ho ko. Mipi pawl an lo bumnak men ho ko. Cuti si le AA in Paku ramṭhen sung ih khua tampi tla kan ram an ti kei cu. Ayeyarwady ramṭhen sung ih an lakmi tla kan ram an ti kei cu. Cun tu Makui ramṭhen sung ihsin an lakmi pawl tla kan ram an ti pei cu, an ti lo. Chin ram khal an ti lo ding. Sinain Paletwa thu cu kha, Paletwa thu cu thu dang a si kha maw? Topic dang a si, agenda dang a si, a thu a dang. Curuangah himi Chin mipi khal in theithiam hram uh. AA pawl in an ram humhimnak dingah, an ram security hrangah Chin ram ih an ramri ih a um naimi Chin ram sung ih Kawl ralkap camp in ra do sakmi a si, in ra do bawmmi a si. Tu Makui ramṭhen, Paku ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen ih an luh ih an ram ra hnaihnok theitu, Rakhine ram sung ih ra lut theitu Kawl ralkap pawl an do cimih vivo vek khi, khi vek fang men khi si. Ram an nor, ram an lakau tum tinak a si lo. An ram humhimnak hrang security hrangah an lakmi sawn a si. Khami kha Chin mipi in thei hram uh. Cuti si lo ih AA pawl in Chin ram in ra long tum, Chin ram in ra uk tum ti vek kha tuphan ho ko, tuphan ho ko, zum lamlam aw hlah uh. Ziangtik hmanah AA in in uk lo ding, AA kut hnuai khalah kan um lo ding. Cu kan um lo ding, uk khal in tum lo, uk khal in uk thei lo ding. Khami kha thu um dan cu si ti. Kha kha tufang Myanmar ralkap le dothlengnak tuahtu pawl, do awknak a natsat zetnak hmun pawl le cun thuhla um dan ka run relmi si. Kan Chin ram thu ah ka rung lut ding. Kan Chin ram hi tufang ah Tonzang peng kiangkap tluan ah khan CNA le ZRA pawl ar cang sual aw ding bangin an eng aw rero ti kha si. Kan dungah khan CNA pawl in ZRA ṭanhmun khuarnak hmun pawl ah bom an thlak nasa ti kha si. ZRA pawl hin an hmunram kan ti le sual lo ding ih, himi hi ZRA supporter kan ti le sual lo ding, cumi kan unau pakhat hin zuk tla i rak kuat ih, himi ah hin remcang a si le ka run tarlang tum ding ih, aw. Hiti hin a si ih, hinah hin ZRA le CNF hi tuihlan ah agreement an rak nei dah a si. Agreement an rak nei lungkimnak zokhal ramri kan nor aw lo ding, mah le pengtlang, mah le hmunram ah kan um ding tiah lungkimnak an rak nei a si hmang. details zet cun ka thei lo. Mi a ZRA spokesperson ka rak interview ṭum khalah amah tla khan a rak rel i, khami kha si ka sim duhmi cu, tuah ZRA pawl in kan ram a si ti an claim mi tu Tonzang peng a hleice in ti, Tonzang peng le Cikha pawl hi. Himi ah hin tuah annih in hmunram an co nawn lo i Chinland Council le CNA pawl in an control tikah an duh lo. An duh lo. A san cu an ram a si tlat si. Khami kha an ram a si ruangah tu hi laksal an tum i kiangkap ah Tonzang le a kiangkap ah an um ṭhepṭhep zo ti kha si. Cucu CNA pawl in drone ihsin bom an thlak ve rero ti kha si. Tuisun i thuthang netabik theih dan vek a si le Tonzang khuapi kiangkap tluan i a ummi khuate pawl kha, ZRA pawl cun nan khua suahsan uh tiah thu an theihtermi tla an um i mipi an thlabar zet ti kha si. Khai dinhmun a si tikah ziangtivekin ha hma an lak vivo ding, ziangtivekin, Chin ramkulh saklam Tonzang pengah boruak a sosang vivo pei ti cu theih a si lo. Himi hi, CNA pawl an thazaang a dar aw nasa ding i a san cu thlanglam Laitlang ah, Mindat ka ti, CDF Kanpetlet maw? Kanpetlet pengah cun CNA pawl kha si an tlan nasa i meikhup in CDF Kanpetlet pawl in zawh rawt in an rak rawt in kir nasa an tlan nasa ti si an va naihniam ngam nawn ke maw thei hlah. An va naihniam lala panga sia cu an hmur an rak vuaksak ke an kir sal lala tla si men thei. Kha si thlanglam Laitlang ah cun CNA pawl an cak lo, an fail zo. CNA pawl zianghman an cang ngam lo. Khami si tikah saklam Laitlang hi ziang lehlam a bang ding, anmah dinpitu tla saklam Laitlang cu um hnuaihni tikah tu hi Tonzang pengah, ZRA pawl thawn an eng rero, ZRA pawl khalin kiangkap an naih rero zo. Cumi ah khuate pawl kiangkap naivai i um khua mipi pawl kha nan khua suahsan cio uh tiah hlan khan in theihternak an nei. Hiti vekin hlan khan i theihternak an neih cia ruangah ralbuainak cu a suak sal ding ti kha cu zum cia a si. Kan duh ah maw, duh lo ah maw, hihi cu kham theih a si nawn lo. Tir lai ah a thok te ah Chin ram ah ralbuainak, mah le mah hriamkainak ah, mah le mah hriamhrei kai, kan Chin miphun sung i hriamkai mah le mah karlak ah buainak a suak pang ding. Zozo khal mi hmunram nor loin mah le pengtlang, mah le ṭanhmun khuarnak ah um men cio uh tiah keimah rori in ka rak sim. Kei hriamhrei kai khat le khat, kan Chin hriamkai khat le khat ka awk ding duh lo biktu lak i pakhat ka si ve. Cumi ah ka awknak a suak pang ke timi phangin Makui ramṭhen le Sagaing ramṭhen sung i PDF pawl tla tahṭhimnak ah ka hmang rero. Annih tla maw, peng khat le peng khat an va pal tla kai aw awi, peng khat sung i a ummi ralkap pawl kha peng dangin ral an va dosak i an va kap. Cun an mai humhual ram an peng sung a si lomi peng dangah duhtawk in an va tlangleng i siah tla an va khawng i mipi tla an va kai. Khavek a si ruangah buainak a suak i anmah le mah tla an kap aw i nasa zetin an rak buai. Cumi pawl kha tahṭhimnak ah tla ka hmang, zirnak ah hmang uh si ti tla an ka ṭong rero. Ka video a rak ngai ringringtu pawl cun nan thei tuk ko ding. Ka video hmaisa pawl ah ka rak rel. A thawknak lam ah himi hi kan Chin hriamkai pawl in zirnak ah hmang uh, zozo khal nan si le kan Chin ram cu kan lung a rual lo. CNA, CNF hi an rinsan lo ruangah zozo khal in mah le pengtlang cio ah hriamkai pawl kom an din. Ahi mah le pengtlang hriamkai pawl kom din hi Falam peng lawng a si lo ho kho maw? Tedim peng khalah anmah Tedim peng hminpu in hriamhrei kai pawl kom an ding, Tonzang khalah an ding, Hakha khalah an ding, Thantlang khalah an ding, Matupi khalah an ding, Mindat khalah, Kanpetlet khalah an ding. Hihi ziang ruangah tile CNA parah rinsan ngamnak 100 ah 100 an neih lo ruangah hiti vekin mah le pengtlang cio ah hriamkai an dinnak a si. A cu rori cu hmunram khat le khat nor aw in an um ruangah buainak a rak suakmi a si. Curuangah zokhal hmunram nor aw lo tein mah le hmunram ciar ah dai tein um sehla buainak a suak lo ding tiah ka rak sim i ka rak au rero. Cumi ka rak au lai ahcun Laimi ṭhencheutu na si e, hiti vek phun hrinhnam huatawknak na chim e, in ti. Kha khami ka rak simmi pawl kha rak thlun hai sehla, zozo khal in mi hmunram ah hmunram rak nor in rak feh lo hai sehla, buainak a suak lo ding cu maw? Asinain tuah cun mi hmunram i hmunram an nor i an vah toih ciamco ruangah tu hiti dinhmun kan cang. Curuangah kan Chin hriamkai karlak ka awknak suakmi hi cu a suak dingmi hrimhrim a si. A thawk zo, a rak buai zo ruangah Tui hnuah don tum rero khal uhla nan dawn thei cuang lo ding. A san cu hriamkai pakhat pawl mi hmunram ah an ra lut zo si. Khami kha hmunram neitu cun an dawi sal tengteng a ṭul sisi. Curuangah maw, himi hi buainak nan duh lo ceng a si le, remdai te nan um duh a si le kha, zoha tui dinhmun ah mi pengtlang ah va um ih ṭanhmun va khuartu kha pawl kha dung sip thluh aw. Cule kan Chin ram ah daihnak a suak ding. Dung nan sip lo a si cu kan Chin ram ah daihnak suak lo ding. Mi peng le tlang, mi khua le ram ah ṭanhmun khuar ih va um cingin kan Chin ram lungrualnak dingah, kan Chin ram ṭhanchohnak dingah, kan Chin mipi remdaihnak te kha vek cu ṭong duh a hlau. Kaa kua ram bu ber men si, tuphan si. Curuangah Chin mi lungrualnak taktak nan duh ih Chin ram ṭhat nan duh a si le, mi pengtlang, mi khua le mi ram ih ṭanhmun nan khuarnak ihsin hnukdawk aw thluh uhla daihnak a um ding. Cumi kha si, mah le pengtlang cio in mah le hriamhrei kai pawlkom kan nei thluh cio, nannih kan pengtlang ih nan rat a ṭul lo, kannih khal kan hriamkai pawl nan pengtlang ah an ra ve lo. Khami kha thei aw. Cumi a si le, khatiin nanmah le umnak hmun te ciar ah kir thluh uhla, dai tein to men uh. Nan hmunram ih a ummi Kawl ralkap kha do men uh. Cu lawngah kan Chin ram ah daihnak a um ding a si. Cucu kha tuiṭum ah ka run rel duhmi a si. Kan Falam khuapi khal tui dinhmun ah hriamkai pawlkom dang an um, a pengpi ai aw ih hriamkai pawlkom um cingin midang an ra um ruangah hi khal hi lo hmasuah hrih lomi a um ruangah lo hmasuah ding a tang lai. Hi khal kan duh ah maw, duh lo ah maw, thuṭha thusia cu a ra um tengteng ding. Curuangah thuṭha kan duh a si le, zozo khal mah le hmunram ah dai tein um niak no men uh. Cu si le cu thuṭha um ding. Cuti si lo ih mi peng le mi tlang, mi khua le mi ram ih nan um peh si thotho ah cu ziangtik hmanah remdaihnak khal a um lo ding. Cucu thei uh. Khami kha kan Chin ram umtu dan cu si. Cumi kha midang kan kiang le kap Mizoram in seh, cun Kawl le Vai khal in seh, kha kha an rak theih a thupi, thei ding khal in sim uh. Kan Chin ram hriamkai umtu dan cu cumi kha si. Curuangah zozo khal remdaihnak kan duh a si cun, lungrualnak kan duh taktak a si cun, tui kan tumtahmi hi a dik maw? Kawl ralhrang do niak no men lo ih ziangah so mi peng le tlang ah lut in ṭanhmun va khuar ih mai unau, mai hriamhrei kaipi nan kah rero, nan do rero. Himi cu a dik lo. Cuhnakin mah le pengtlang cio in hriamhrei kai pawlkom kan nei thluh. Mah le pengtlang sung ih a ummi Kawl ralkap kha do niak no men uh. Cule kan Chin ram ah daihnak, lungrualnak a suak thei ding a si timi kha tuizan ah ka run lo hlawm thei sun si aw sehla, in rak thlirtu mipi nan zate parah ka lungawi.